Iti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadag iti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tadadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadag iti naayat adumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadag iti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo patgan mi adumdumngag. Iti daytoy agundaway sabali manen asurat ti inda ikan biag ditoy programa tayo alagip ti napalabas. Ti surat ket naggapu kan ipagayam tayo nga Roxanne adi na inlanad ti address na. Kastoy man ti surat ni Roxanne. Dear Miss F. Kidawak nga ilingad na kumalangan itinagan nga Roxanne. Adu kanu ti marayray aw kanyak idi ubingak. Napintas kanalukmegak kanu ngamin idi isu nga kay kayatdak apagsisinnublatan nga aw-awiran. Makunak a naragsakak a tao. Naragsak ti nagbalin a biag ko idi ubingak. Ngamdimteng ti maysa a pasamak asaan aninamnama. 13 ti tawan ko idi natay ti amak. Manipod idi nagbalinan a miserable ti biagmi nga agina. Gaputa namin pinsan a nagbaliw ti inak. Agtawunak idin iti 15 idi adda na am-ammo ti inak a Muslim. Iso ni Abdul. Aggusto launay ni Abdul kanyak iso atila maititad na arigalo nang runa unay iti inak. Rugyak nga rodan ti ag salaysay. Sino nga tati bisita ni Nanang? Kasla damot kasarsarita na di tasalas. Ay, si Ripak man. Ay, nimat gayam Abdul. Anya nga tati pagsarsaritaan da. Ay, umasidagak. Tapno mga ko. Umay ko kumadamagan na nasunya, no kaano kayong agbayad iti inutang yung kanyak, iti napanalawas. Ay kwa Abdul. Pasensya ka pa ilaang, ngamawan pa'y maibayad ko itakan ka. Kan lumabalain, kasaritam tuman laangan ni Bus Alay. Tainton umay abulan to ti panagbayad ko kan kwa na. Mga nung di nakanton ikan, nung saan ka makabayad ita. Agsingsingir kami ng tidiler na nana. Amamuyo mo tan tidiler na, saan ka di? No inbaga na nga itan ti panagbayad mo, agbayad kan. Day takat nga ro ti parikot ko ita Abdul. Diya mo no sa dino ti pangalaak iti kwarta. Na ilumluma kun iti utang. No kayat yo, siya kun ti bayad iti utang nyo. Ha? Ulit man ti kinunam Abdul. Siya kun ti bayad iti utang nyo, kunak nana. Ay kwa. Ay saus, nakababain mat kan ka Abdul. Amang ano jak tumakabayad ka dagiti utang ko kan ka. Saan kamat asingiren adagus na na? Kan may sa mabalin kamat ang makabayad iti sabali a pamuspusan. Ay sige Ibagam nga raw, no kasano ang makabayad akin ka. Saan kayo asingiren? Iti may sa akondisyon. Anya akondisyon? Ited yo kanyak ti anak yo ani Roxanne. Ti anak ka ko na Abdul? Una na. Malaksit siya kung timang bayad ka dagiti utang nyo. Ikang ka pa iti 100,000. 100,000 pesos ko nam. Dakilagata dayta, saan ka din na? Kaya saan lang adayta? Ikang ka pa iti supply mo. Ngayon, ikang ka iti supply mo, ang maiparit nga agas. Kanyat makunayo. Uwan Abdul.
Itad ko kan ka ti anak ko. Basta tong palom dagit. Kasta tarupam si Karoksan. Nangag ko tinagsaritaan nyo kini Abdul itay nanang. Ilak na ako nak itiday kaya Muslim. Isukat nak iti kwarta kan droga kasta ka dinanang. Ay Karoksan anak ko. Kastoy na nga main. Di Abdul umay nakararmun. Iso ti bagbaga na kanyak. Kaya't nakakano nga asawaan. Jak matayayatan, kun may sa ubingak pa'y tapno makiasawa. Masigurado ka na pintas ti biyag mo iti danana. Adu ti kwarta na. Saan kan tong agrikat? Agsardeng kan nga agadal, kat sumurot kan kuana. Ti kunayo ka di, kat napintas ti agbalin aka sa saad ko iti danaday di ak pusher. Hostown, Roxanne. Amok no anya tinasaya at parakan ka. Isong agtungpal ka iti bagbagak na awatam. Sana para kanyak dagitang ibagbagayo nanang. No dikat para lang iti buko dyo pagragsakan. Ayan ti konsensyayo. Jak ay ayatan ni Abdul. Iso ay jak makikalay sa kankwana. Suker ka nga inanak. Anay ko nanang. Awanan maarami dampay, no siya kun tinagdesisyon, Roxanne, gaputanak kalaang nawatam. Kumusta ti anak ko nga asawam? Kanayon kami nga aga pa. Kaya't nati pumanaw iti balay ko. Iso ay, dayjay, inkulong ko iti silid. Inpadlak ko ti redaw, tapno sana makarwar, nana. Talaga natangkan ti ulo day chay ngoping. Pasensya mo na. Ayun gayam. Adda ka din diing karim kanya. Atoy, 5 pa kiti dayta. Ay na. Nagsaya at no kasta Abdul. Wow, ayos. Saan kayo kuman? Nga garamat iti marihuana. Tanangin na dayta. Sige. Agawid akon. Tapno maarami dyo ti kay kayatyo. Sige. Katagyaman ak Abdul. Abdul! Lukatam tiri daw! Pangasim! Parwaran nak ditoy! Abdul! Jak kayat ditoy! Pangasim, Abdul! Parwaran nak kuman! Mabutbutang ako na yan! Saan ka parwaran? Ada maarami daw? Masyan ka kumamat kanya! Pangasim! Di na kumaikulong ditoy! Ay! Di nakmat pugawan iti asok ti sigarilyo ma! Kayat mo ka di nga parwaran ka dito. Amo matanala ka aklangan ka sarsarita. Parwaran ka. Uraan niya nga oras sa kayat mo. Agpaiso? Ngamiti may sa kondisyon. Sige, anya day ta kondisyon. Aramida kami na kayat mo. Basta parwaran nak dito Parag sa akin na, Roxanne. Dahil talang ti kondisyon ko. Abdul. Awanan ti adupay asawom. Adupay lang amin ti artim. Asawa ka mo ton, sana ya. Iso nga di ka nga rod ag-arte-arte, ha? San Abdul, pangasim. Umadayo ka kanya. Agtal na ka kunak man. Di ka natagari. Agtungpal ka iti kayat ko. No di mo kayat ti masak. Yan na. Hindi na kumamat sinito niti sigarilyo. Pangasim. Nagadukit di nga reklamo. Agtal na ka kunak. Dahito'y pa. Uray mano pa asin iti sigarilyo. Di tayo, ma'am. Iti party ti bagim. Napintas kan tulad ta para kanyak. Iso nga umay ka. Saan, Abdul? Saan? Nagsakit tintero bagit. Nagut-ut dagiti sinit ti sigarilyo iti iman. Diyos ko, tulungan na ko ma.
Tapno makapanaw akong itiday ting impyerno. Narnakanin ni Abdul. Nakalukat dagiti tawa ti balay. Gundawaya kung daytay. Tapno makapanawak. Magnaak iti tawa. Diyos ko. Anya daramita. Diyan ka muna sa di na ti papana. Sa di na itan ti pagtarungag. Mabisinak pa yan. Ada ka di urayam, miss? Kuwa, sir. Awan. Apay nga agsang-sangit ka? Napanugak ngamin, sir. Kinapudno na. Intarayak tinolpit nga sa huwag. Kanayon na kami nabugbugan. Iso nga idinadaanak iti gundaway. Naglibas sa timanaw kay Jubalay mi. Kasta ka di, ha? Ala, umay ka, tamapantay di opisina. At damot lagi di ti asawak. Umay ka, tagam amu kayo. Kuwan, sir. Di ka madanagan. Saan kami ada ka sa tao? Da kami ti akin kuko ay ti dahi ti gasolinaan. Kan kaabay matlag ti grocery. Umay kan, tapno makapangan ka. Tanay, langam ti mabisbisin. Kalpasan na, aginana ka. Mala, umunag ka ha? Ipapabalay mo. Nagdakkel ti balayo, sir. Wen gayam siya ni Attorney Dominguez. Ti asawa kat may samat lang attorney. Awan ita diti balay. Tamakumikom kadagiti kliyente na. Rabiin to na makawid dahi jay. Anyat nagan mo, iha? Roxanne, sir. Ada ka din anak mo. Awan pa'y. Manipot ita. Agyan kan dito yan, mi. Aba gusto. Ada bakan ti asiled iti dorm dagiti boys mi. Kaya dagiti daduma pa'y atauhan mi. Di kagdanag. Tado dagiti kakadua mababae, ha? Apag iso, sir. Kadno kayat mo ti agtrabaho, mabalin ka agtrabaho iti gasolinaan, wano iti grocery. Wan, sir. Kaya't ko lang unay ti maadan iti trabaho. Ket agyaman ako unay kada kayo. Ikarigatak, igaad ko niyag trabaho. Di kay to agbabawi iti panangalayo kanyak, sir. Nasaya at, iha. Manong titawan mo? 18, sir. Ubing ka pa'y lagayam. Agad-adal ka kadi? Wan, sir. Malala. Ituloy mo itong arot agadal. Into no may manin apa nag-enroll. Pagadalan na kawan? Kasta ter aramiden mi kadagiti agbalin. Akaduami diti balay. Iti kasta? Dumteng to ti panawan nga umasinso ti biyagda. Kat adun tumat dagiti tulungan da at tao. Agyaman ako unay, sir. Awanan yaman na iha. Basta say-saya at ti trabaho. Di mo dadaalan ti panagtalakmikan ka. Tay karimi, iti kadam, iti poder mi. Agbalin kami anasaya at gayam. Kaya't mo ka di nga ikan iti pagnakman ti asawam, kapo iti nararamid na kan ka. Wan, sir. Kaya't ko lang unay. Anya, pimanaw ti anak ka. Win, linibas anak ti anak yun, nanang. Kaano pa ya pimanaw? Agduan na Domingo. Makapasuron. Na may isa anak da dyan nga babae. Masapol ang mabiro kanta ti anak ko, Abdul. Pulis kami! Sige, so kumiyatan niyo taglawlaw. Kwa. Hey, saan? Saan na ka matiliwang? Awan basal ka? Sir! Ada pa kita ti marihuana dito eh. Awan amok dito dito, sir. Saan ko ako ko dito marihuana, sir? Sir, ada pa dito eh. Abdul Malik. Arestado ko iti panagaramat kan panaglako iti may parit nga agas. Kasta metan, ti panang malmaltratom iti asawang. Ti manan bay na Roxanne. Isugayam ti nagipulong kadag iti pulis. Ay saan? Diyak kaya ti makulang.
Saan? Anya ti madamag, sir. Nakakulong ka din ti asawak. Wan iha. Natiliwan ni Abdul, akadwa na ti inam. Adu ngamin tinaduktalan da nga illegal a droga iti uneg ti balay na. Ni Nanang, nakakulong ka di mat. Nakakulong. Ada ngamin naaladag iti pulis a droga iti bulsa ti daster na. Iha, amo ka naliday ka, gaputan na iraman ti inam. Okay, aklaan, sir. Kinapod nun. Nabayagan akayat ko ti agipulong kadagiti pulis. Nga mabutang. Husto lang ti kasyay. Tapno ikaro na tinagbasulan na. Agyaman ang unay kada kayo, sir. No saan aga po kada kayo. Ang mga nagtultuloy pa ilang ti kasyay nga aramid na. Ita, awanan ti pagbut nga. Kat, ti kanayon nga ipagamikan ka, Roxanne, iha. Igaid mo ti agtrabaho, kan igaid mo ti agadal. Tapno inton, makaturpos kan, kat makatrabaho ka. Makabirok kanto itinapinpintas a pagbiagam. Uwan, sir. Kat utang ko kada kayo ti amin. Ita, Miss F, dandani akon agturpos iti inalak a kurso. Naragsak ka na namay tinagbalin a biyag ko iti poder dagiti agasawa a Dominguez. Mariknak ti panang ipatagdaunay kanyak. Didak imbilang a sabsabali kadakwada. Isung aramidak matamin a kabaalak tapno makatulong kadagiti negosyo da. Ket igagaad ko ti agadal. Iti kasta makaturpusak ket masubadak met ida iti panang tulong da kanyak. Amok nga adu pa iti panubok a pagdalanak, nga may bagak a nakasaganaak amang saranget kadagita a panubok, ta isu ti dalan nga agturong kadagiti arapaap ko iti biag. Miss F, agyaman ak una iti anos mo anang ibasa, ken nang yornos para iti pannakaidrama tuy surat ko. Tuy pagayam mo, Roxanne. Ken ka pagayam, Roxanne. At datay pagsasao iti Tagalog ako nanaket, habang may buhay, may pag-asa. Narigat kan nasakit man tinagdalanam, ngem dumteng ket dumteng tulat ta ti aldaw a makabangon ka. Saan ka amawanan iti namnama? Amok nga adda agururay a nasayaat para ken ka. Igaed mo nga rod ti agadal, ket di mo dadaelan ti talek nga inted dagiti agasawa anang tulong ken ka. Di mo ida liplipatan. Tano awanda, saan mo mat anaragpat ti ayan mo ita. Alakastan pagayam, Roxanne, ket agyaman ak unay, itiing ka pa nang ibinglay, iti kapadasam. Dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.